Hi, how's everybody doing? My name is Dante Joa. Once again, I'm bringing to you scientific data about the new bivalent booster vaccine that is now in the market and is being approved. And what I'm going to do in a bilingual manner, which I'm going to say it in English and then in Spanish, is that by bringing this scientific evidence, you will make your own judgment if this new bivalent vaccine is good for you, for your patients, for your family members. Just make the right decision based on science, not on what anyone else is telling you without anything in terms of science to back it up. Buenos días, buenas tardes, buenas noches para todos ustedes en cualquier momento que estén. Voy a traer información en inglés y español, primero va a ser en inglés y después en español, de la nueva booster bivalente. Y esto es para que tú puedas decidir bajo data científica si de verdad deberías tú ponértela o no, o a tus seres queridos o a tus pacientes, en dado caso de que seas un profesional de la salud. Espero que esta información te guíe y te haga tomar una buena decisión basada en ciencia. Once again, I would like to disclose I have no conflicts of interest, even though that I'm going to be talking about a few companies and I'm going to mention a few scientific websites, but I don't work for them. I only do this for pure educational purposes. Una vez más, quiero decir que yo no tengo ningún conflicto de interés, aunque voy a mencionar varias compañías farmacéuticas o varios sitios de información de agencias de la salud. Yo no trabajo para ellos, simplemente hago esto por educación continua para todos mis estudiantes y toda la gente que quiera seguirme. Gracias. Okay, so let's do a little review. When the first vaccine license in the United States, that was in December 2020 for Pfizer vaccine and for the Moderna vaccine with the standard 2 doses. Cuando primeramente se inició, las dos primeras vacunas que le dieron licencia fue en diciembre 2020 para las 2 dosis. 1 year later, in December of 2021, there was a study done by Mark Techford, which was published in Clinical Infectious Diseases Journal, and the goal was to see if there was a protection against serious illnesses. That was the actual main goal of the studies. Un año después, en diciembre del 2021, se hizo un estudio por Mark Techford, publicado en una revista prestigiosa científica que se llama Clinical Infectious Diseases. El propósito de este estudio era ver si en realidad estas dos dosis protegían al ser humano, al que estaba infectado o no, de enfermedades serias. Ese era el propósito de esto. The findings were a positive one. The study had about 10,000 people of all ages and comorbidities. They have overweight, obese, cardiovascular problems, diabetes problems, and I'm going to repeat that again later on too. With the positive finding that they got against the original strain from Wuhan, and at the same time the Alpha and the Delta variant that were at that time circulating. Este estudio se hizo con aproximadamente 10,000 personas que tienen ya diferentes problemas ya de enfermedades, como diabetes, como problemas cardiovasculares, como cáncer, problemas inmunes, pero se hizo fue en el momento en donde estaba el virus original de Wuhan y las dos variantes que estaban circulando en ese momento, que era la alfa y la delta. At the end of December, a new variant came up, or new sub-variant. That was the Omicron. And that was the variant that was actually dominating the whole environment, and that was the majority of the variant that was circulating among everyone all over the world, on all ages and all patients. So, a finales ya de diciembre es que empieza y sale la Omicron, la subvariante Omicron, que es la que está dominando y la que está circulando mayor que todas las otras variantes a nivel del mundo, a nivel de todas las edades,
de todas las edades. Pero el estudio fue bueno porque fue positivo en reducir las hospitalizaciones en todos los tipos del grupo de pacientes. And the finding was that it was good, that these doses were very good in reducing the hospitalization of all these people with this type of Omicron new subvariant circulating. Then, later on, the CDC did another study. Después, el Centro de Control de Enfermedades hizo otro estudio para ver si la tercera o cuarta dosis era necesaria, era ventajosa. So the CDC made another studies to see if the third dose and the fourth dose, the booster dose, were really good or had advantage in terms of, again, preventing hospitalization, okay, to all this group majority. Well, in some places, yes. In specific groups, yes, there was an advantage. But what was that group? Who was really the one that was benefiting from this third and fourth dose? Well, there were the patients that were over 70 years of age. That was the one that was really helpful. The one that were in nursing homes. The one that had immunocompromised diseases. The one that were obese. The one that had diabetes. The one that had stroke, cardiovascular problems. They were the one that had the advantage on getting the third dose, but not the fourth dose. The fourth dose only show a little advantage. So we have to reconsider on if we want to apply this third and fourth dose to the young kids, in which we already have seen that there is a straight relationship with the heart, and we're going to explain that a little later. So sí, hubo unos buenos positivos solamente con los grupos de 70 años en adelante, el ponerse la tercera dosis, no la cuarta dosis. La cuarta dosis no hizo gran ventaja o redujo las hospitalizaciones en estos tipos de pacientes. Y estos pacientes que fueron mejor con casos positivos en base a no tener tantas enfermedades tan graves fueron los que estaban en los nursing homes, los que fueron un poquito mejor, los que tenían un problema de inmunidad, los que estaban con obesidad, con problema cardiovascular, con problemas nerviosos, con problemas inmunes. A estos sí la tercera dosis ayudó, pero la cuarta dosis no ayudó mucho en ellos. En los niños, en los jovencitos, después que tuvieron su segunda dosis, sí hubo algo positivo, pero no para la tercera o tanto a la cuarta. ¿Qué pasa? A medida que nosotros vamos poniéndonos mayor, las células T, que son parte de nuestro sistema inmune, tardan demasiado en reactivarse y poder interactuar y pelear con el antígeno, con el virus. What happens is that as we get older, T cells response and B cell response do not activate or do not come fast enough in order to protect us from any invader or any viruses or any antigen. So our innate and adaptive immune system is slow very much in those patients of 70 and over, and those patients that have or that are immunocompromised, or those patients that have cardiovascular disease, circulatory disease, obesity, diabetes. Now, the CDC on September 1st, they recommended the new bivalent vaccine for all people. But in my opinion, I don't think we have enough evidence, clinical evidence, to suggest that for the younger people, those people that are not cardiovascular or immuno or don't have diabetes or are not obese or are young, healthy adult, I don't think that we have enough data that suggests that we should give them that. But again, that's my opinion. I'm not suggesting anything else.
Okay, and one of the things that I want to emphasize is that on the studies done on Pfizer on the United States, and then it was followed in Thailand with about 300 students between the ages of 13 and 18 years of age, with only 2 doses of the messenger RNA vaccine. There was very good response. The only problem was that on the second dose, at the third date, at the seventh date, at the 14 days later, they took their blood and they saw a rise in cardiac enzymes, musculoskeletal enzymes, suggesting that there was an inflammation or there was a reaction, which it was transient, by the way, within the heart muscle. It didn't last, okay? It self-resolved. And that is because there is a spike protein that interact with a skeletal muscle receptor known as alpha myosin in the alpha myosin cells. En el Centro de Control de Enfermedades en septiembre 1 recomendó dar la vacuna bivalente a todas las personas de todas las edades. Y específicamente en esta parte yo no estoy un poco de acuerdo porque no he visto suficiente data clínica que sugiera que sea ventajoso o positivo para los niños o los jóvenes que no tienen ninguna enfermedades. Se hizo un estudio, la misma Pfizer hizo un estudio en los Estados Unidos y también lo siguió después en Thailand con 300 estudiantes entre las edades de 13 a 18 años de edad, dándole las 2 dosis de la vacuna de Pfizer, y ellos notaron que fue muy bueno, pero en la segunda dosis notaron, ellos le iban sacando sangre al tercer día, al séptimo día, al 14 día, ellos notaron que hubo un incremento en las enzimas cardíacas. Cuando hay enzimas cardíacas rotando o flotando por la sangre, eso indica que hay un daño, que hay una inflamación. Y sí se notó que hubo un porcentaje de miocarditis o de inflamación al tejido del músculo del corazón que se resolvía rápidamente, no se quedaba ni hacía daño. Pero esto sucede porque la proteína, la proteína del virus que está circulando interacciona con un receptor a nivel, otra vez, de otro receptor que tenemos en la membrana del músculo cardíaco que se conoce como alfa células myosin o myosin cells. Lo que indica o lo que uno se queda pensando, ¿qué pasará en un futuro? Ok, esta enfermedad se arregla, esta inflamación pasa, pero esto puede ser que en un futuro traiga problemas cardiovasculares. Ahora mismo no hay estudio para eso. So therefore, my conclusion is like, we have not enough medical data that suggest the exact positive in the long term in young adults and children with the third or the fourth vaccine, since we have seen an interaction with the spike protein in the receptor side of the myosin or myocardial cells, the alpha receptor cells. So once again, I think that this second dose is not a cytopathic cell effect. Cytopathic means that it will cause damage to the cell, since this inflammation happens and goes away pretty fast. But still, we don't know in the long term, in the future, if after the second dose it is rendered, it is good to be given a third or either a fourth booster dose. Okay, guys. Now, the bivalent vaccine booster is new. The old booster is not going to be no longer accessible to no one. And why do they call it bivalent? Well, they call it bivalent because it has 2 different, let's say, messenger RNA of this SARS-CoV-2. We have 2 approved bivalent vaccine, which is the Pfizer, let me write down here, the Pfizer. And normally the Pfizer has a 30 microgram, in which 15 of the microgram is from the original strain from Wuhan, plus you have another 15 microgram
microgram of the Omicron BA4 and BA5, which equals 30 micrograms. Still is the same thing as the booster, which is 30 micrograms. It's just that it's being divided into 15 microgram of the original strain and 15 microgram of the most Omicron variant that is circulating right now, which is the BA4 and the BA5. Now let's go in Spanish. Tenemos dos vacunas para el booster, que es la Pfizer y que es la Moderna. La Pfizer booster que estaba ahora ya no está. Ya la Pfizer que va a estar, la Pfizer nueva, que como quiera tiene la misma cantidad de 30 microgramos, pero tiene solamente 15 microgramos del spike, de la corona, de la punta, de esta partecita que está aquí, del original, del SARS-CoV-2 original, y tiene 15 microgramos del Omicron que está ahora, hoy en día, circulando más comúnmente, que es la B4 y la B5. Y eso hace los 30 microgramos. So as I was saying, that in these 30 micrograms of the Pfizer vaccine, the 50 micrograms contains a portion of the spike protein right here, the original spike protein from Wuhan, and the other 15 micrograms contains a portion of these Omicron BA4 and BA5, which is the most commonly the one that is in our environment, or is now, let's say, infecting almost everyone. That's in concern with the Pfizer. Now let's talk about the Moderna. Let me just erase here. Ahora vamos a hablar de la Moderna, de la bivalente. And Moderna also has 50 microgram for the booster. From those 50, 25 of the microgram is from the original strain. This one here. And the other 25 microgram is from the Omicron BA4 and BA5. Still, it makes 50 microgram. Lo que tenemos ahora en la Moderna es un 50, sigue siendo la misma dosis, la misma cantidad. La diferencia es que va a tener un 25% de esta proteína, de este messenger RNA, un 25 microgram del original. Y tiene el otro 25 microgram, no por ciento, perdón, de el Omicron que está circulando ahora, el BA4 y el BA5. Eso sigue teniendo la misma composición. La diferencia es que, bueno, no la misma composición, porque en vez de haber 50 de todo, ahora es 25 y 25. Y eso es lo que se está haciendo. So, in reality, the concentration, let me write it down back again. For Moderna, we have a dose concentration of 50 microgram. And from the Pfizer, the concentration is still 30 microgram. But in this booster, it's not 50 of the original strain from Moderna. It's not 30 microgram from the original strain. What they have done is that they have divided this 50 into 25 of the original strain and 25 microgram of the commonly one Omicron that is now circulating in our environment. The same thing for the Pfizer, 30 of the of the original SARS-CoV-2 protein, this spike protein, the right binding domain protein, and 15 microgram of the Omicron, that is the one that is actually circulating right now. So, en realidad, Moderna no ha cambiado.
Bueno, sí ha cambiado. 50 microgramos que habían antes solamente de del virus original. Ese era antes. Ahora el booster tiene 25 del original, de la proteína original del virus, no del virus, sino de la proteína, y 25 microgramos de la proteína que está circulando ahora, que es la Omicron BA4 y BA5. So once again, to all of you, based on what is circulating now, what they have found is that Omicron B4 and B5 make so much of the infections that we are seeing as we speak now that they decided to remove the old booster because the old booster don't have enough of the new spike changes or variants on the Omicrons, and they just did let's say half of percentage of the previous of the original strain, and the other percentage, the other half of it, it will be of the circulating type of the spike protein with this Omicron BA4 and BA5, which makes sense. The question will be if indeed this is really helping, and who is helping. Is it helping the youngest? Is it helping the olders? Is it helping the people that have problem with immunity? What is the data there? And that's what we are going to talk. Y la pregunta es, ok, esta vacuna que estamos cambiando ya, que tenemos ahora lo que está circulando ahora, es lo que, ¿a quién está ayudando? Está ayudando al jovencito, al que tiene problemas de inmunidad, al mayor de edad, al que se puso su vacuna, al que no se la puso. ¿A quién está ayudando esto? Bueno, eso viene ahora. Nosotros vamos a hablar de eso ahora. Now we are going to talk about that. We're going to see some data about it. All right, guys. So let's talk about our immune system. We have two portions of the immune system, the innate immune system and the adaptive immune system. Vamos a hablar de nuestro sistema inmune. Tenemos dos tipos, vamos a decir, de complementos en el sistema inmune nuestro sistema de defensa, con el que nacimos nosotros, el número uno, el innato, y con el adaptivo, que es el que cogemos cuando tenemos una vacuna o estamos expuestos a infecciones naturales. The innate is the one that we are born with, and the adaptive is the one that we develop as we get infected with natural infections or we are exposed to different antigens or pathogens. The good things to know is that all these blood cells are being produced at the bone marrow. Lo importante es saber que estas células se producen a la médula ósea antes del nacimiento y después del nacimiento. Before we get birth, we would call prenatal. These blood cells come from the bone marrow that we found in the yolk sac, also in the spleen, also in the tibia. So, en el saco del yolk, esto a nivel prenatal, en el vaso, en la tibia, ¿ok? Tenemos nosotros que hay donde se producen las células de nuestro sistema inmune. Una vez ya nosotros nacemos, once we are birthed, let's say postnatal, the bone marrow ceases in all these places, and by the age of, let's say, 27 or 30 years old, okay, no more we are producing blood from the femur or the tibia. It's only from the vertebra, the sternum, and the ribs. So, entre las edades ya después del nacimiento de, vamos a hablar entre los 20 a los 30 años, ya nosotros no estamos produciendo células ni en la médula ósea del hueso de la pierna, de la tibia o del fémur. Ahora es solamente a nivel de las costillas, de las vértebras y del hueso del pecho del esternón. So it is now we could understand why, as we get older, the best front line of defense, the T cells that we have, takes too long to be reactive because we don't have enough bone marrow to make enough fast reaction against any antigen or pathogen that is invading our cell. Y esto es por lo que ya nos damos cuenta de por qué a las personas que son mayores de edad el sistema inmune tarda tanto en el poder reaccionar a algún encuentro con un antígeno que nos quiera hacer daño, puesto que tenemos muy poca médula ósea y aparte de eso la respuesta es muy lenta. Y por eso en este tipo de personas es que será bueno siempre mantener las vacunas en estas personas.
Therefore, it is suggested that because of this reason, on my belief, is why the third and the fourth dose are very good for these elderly people, 70 plus, because of the late response of the T cells immunity. Okay, just for you guys to review, for us to review, para repasar. In the stage of the SARS-CoV-2, the COVID-19 disease, clinically we have actually 3 different stages. The first stage is in the early infection as is replicating. The second stage is when it is already in the pulmonary phase, which show difficulty breathing. And on the third stage is when the patient must be going into the hospital because of the whole inflammatory phase and the cytokine storm and the whole disaster that your immune is not regulated. He's overacting, overreacting to try to fix what's happening. Quiero que vean la parte de un repaso de la parte de clínica del COVID, el cual la podemos dividir en 3 fases. La primera fase es la fase temprana de infección o de incubación. La segunda fase es donde el paciente ya está enseñando síntomas de problemas respiratorios. Y la fase tercera es donde el paciente ya casi siempre está yendo al hospital a ser internado en cuidado intensivo porque tiene una clase de superinflamación, tiene una clase de que nuestro sistema inmune está súper activado, produciendo bastante antiinflamatorios, citoquinas, que es lo que lleva completamente al paciente a entrar en shock, en problemas celulares respiratorios, en problemas cardíacos, en problemas generales. So it is there at the stage 3, which is kind of late, because this patient already is really compromised systemically. Now, if we divide these phases, as I say, phase 1, in which we have the incubation period right here, that occurs between 2 to 14 days, in which you don't even know that you have it. Si nos vamos a la fase primera, la fase de incubación, que dura entre 2 a 14 días, donde él se está incubando, multiplicando, pero tú ni sabes, tú ni síntomas tienes, ¿ok? Y estás propagándola por todos lados, and you know, propagating it to everybody. Now then, after you start showing symptoms, okay, from 0 day to 4 day, or even the first week, in this phase here, that you already have symptoms, you don't have no more COVID active. Your whole immune system have done the good things to break it apart normally. That's if the patient didn't die. Because in virus, either you survive or you die. Plain and simple. So, entre 0 a 4, 8, 10 días, la primera semana, es donde ya tú tienes la sintomatología, pero al mismo tiempo ya tú no tienes el virus activo porque tu sistema inmune ya eliminó el virus. Ahora está todo el proceso inflamatorio que causó este virus y que causó tu sistema inmune para eliminarlo a él. So, during the inflammatory period, which is the problem, this part over here, which is phase 3, in which perhaps the patient is already in the ICU, this is where all the immunoresponse, overactive immunoresponse, your lungs, your heart, your brain, your blood vessels, your pancreas, your liver, everything is at stake here. So, es esta parte, en la parte inflamatoria, donde ya está hecho el daño, está tu sistema inmune no regularizado, tirando citoquinas, tirando soluciones tóxicas para matar todo lo que está por ahí y al mismo tiempo haciendo daño al cerebro, al corazón, a los pulmones, al hígado, al páncreas, a la vejiga, a la próstata, a todo tu cuerpo. Y por eso es que tú debes estar al día con tus vacunas. Y vuelvo y repito, por lo menos tus 2 series de vacuna hasta la tercera dosis. Hasta la cuarta dosis vamos a esperar. Aquellos pacientes que son de 70 en adelante son los que la necesitan. Los que están por debajo de 70, a este paciente que está por debajo de 70 y que no tiene problemas de enfermedades, él debería estar en un momento esperando nueva data para decidir junto con su doctor si ponerse o no ponerse la cuarta booster. So it is in this phase that you guys need to be aware of having your vaccine. Now remember that above the age of 70, this new bivalent vaccine is needed because they need it.
also those below 70 years old that do have inflammatory process or cardiovascular disease, they also need it, or immunocompromised patients, right? But those that are under 70 don't have no comorbidities, don't have obesity, don't have diabetes, vascular problems, you should get in touch with your doctor to get the right decision if you should need the bivalent booster vaccine. Because right now we don't have enough evidence, clinical cases, based studies that suggest that you that do not have comorbidities, that do not have all the problems, should get it. We don't have that yet. That's why you should go see your doctor, look for evidence, follow the Center for Disease Control, follow the clinical infections journals, follow all these critical sites, credibility sites that give you information like the JAMA, like the New England Journal of Medicine. So váyanse a los journals, al Centro de Control de Enfermedades, al New England Journal of Medicine, al JAMA, al Emergency, al Clinical Infections, and Infectiology Journals, que son los que te pueden guiar, y a tu doctor para decidir si de verdad tú necesitas esta cuarta dosis booster bivalente. And as a final thought review, remember, as we get older, our bone marrow loses the production of blood cells. And that is the problem with the T cells. We know that we no longer are going to use the old boosters, since the new booster that we use in the bivalent is with the original strain and also the Omicron BA4 and BA5. That is what we have. And we know that pages of the age of 70 plus, they're the one that needs to have that, besides anyone else that is immunocompromised or that has many comorbidities that requires that. But we know that children or young adults that are healthy do not need to go into that pattern until there are new evidence, scientific evidence that suggests otherwise, and you should consult that with your doctor. Remember that the side effects that we have seen with the second doses in young adults are not cytotoxic. It's just an inflammatory process that will pass within 1 to 2 weeks, kind of. All right. So Syrian studies suggest, okay, that we have a decrease in T cells, in CD4s, and CD8. And once again, why? We think not only because of the heavy metals toxicity, because of the poor nutrition, because of the load of toxic element, because you need to detoxify your body, you need to have more minerals, you need to have more vitamins into your system, ozone, ultraviolet light. That's what you need in order for you to have your immune system more strong. Even before the age of 70 or after the age of 70, the anti-aging therapies are really good in providing NADH, so that it could stimulate more energy, and those long COVID symptoms as far as pulmonary pain, distress, respiratory distress, myalgia, or body pain, which are two of the common signs that after 3 months persist after you've been infected with the COVID vaccine, meaning that you are a long COVID patient. So, esto es simplemente un resumen de que aquellas pacientes que están por los años de 70 años de edad en hacia adelante, pacientes que tienen problemas de enfermedades como diabetes, cardiovasculares, sí necesitan su booster, porque ellos tienen una lentitud en la producción de células T de tu sistema inmune que sea reactivo a esta. ¿Okay? En los estudios que se han hecho, ¿okay? Sabemos que esta bivalente que tiene ahora el booster, un 25, vamos a decir, una parte del virus ancestral, el original, más una parte del Omicron B4 y B5 que está circulando ahora, sí ayuda a los pacientes de 70 años en adelante y los pacientes que tienen dificultades de enfermedades como problemas hepáticos, diabetes, obesidad, problemas inmunes, problemas cardiovasculares, derrame cerebral, problemas cardíacos. Si en los niños sabemos que esta dosis de segunda dosis o la tercera dosis no es citotóxica, que lo que hemos visto en los problemas del corazón es transiente, entre 1 a 2 semanas para. Esto no es citotóxico, pero
para la bivalente, la tercera o la cuarta, ahí sí es que ustedes tienen que buscar a su doctor y buscar evidencia científica para ver si ya tenemos datos de que es positivo esta nueva bivalente con esta cantidad de generación joven o de niños jóvenes o de la juventud que no tiene problemas de salud. En los estudios, tanto en Syrian se ha demostrado, como una vez más dije, a medida que vamos envejeciendo, nuestro cuerpo deja de producir las células T o el sistema inmune se puede activar tan rápido. Por ende, nosotros tenemos que estar liberados de las toxinas, de los metales pesados, de tomar minerales, de tener la terapia de ozono, de los sueros vitaminados, de los sueros con aminoácidos, de los rayos ultravioleta, para poder estimular tu sistema inmune y darte a ti mejor potencia para tú poder combatir estos radicales libres que están circulando en nuestro cuerpo. Es inevitable porque están con nosotros todo el tiempo. Espero que esto le haya gustado. I hope you like and you will learn something. And once again, follow the Center for Disease Control, follow your doctor, follow medical scientific journals, okay, to make your own proper scientific judgment on what to do. Una vez más, llévate de tu doctor, del Centro de Control de Enfermedades, de los estudios científicos en base a calidad y credibilidad para tú poder tener una buena juicio de si ponerte tu vacuna o tu booster. Yo recomiendo buscar a tu doctor y que este sea el que te guíe. Y llévate de todos los estudios científicos con credibilidad. Una vez más, cuídense, espero que les haya gustado. Pasen un buen día. Thank you very much. I have to congratulate you because you stood the whole lecture or the whole presentation. And please, if you like my presentation, share this, subscribe to my channel. Let's make a difference. Muchas gracias. Gracias por compartir conmigo, por estar aquí, por quedarse hasta el último momento. Si te gustó lo que hice, por favor, suscríbete. Mándalo a alguien más. Dame tu comentario para yo seguir haciendo esto. Cuídense, que Dios lo cuide y lo proteja a todos.